Қалың елім, қазағым, қайырлы күн. Бүгін біз Тараз қаласында Зухра деген ханымның үйіне келдік. Бұл біздің алғашқы өзіміздің жаңа ниеттеніп отырған үлкен тірлігіміз. Зухра ханым, мен алдарыңызда 8 баланың анасы, оның ішінде балалардың өзі де инвалидности бар. Одан кейін кіші қызы инвалид екен, барлығын видеода көрсете жатырмыз. Ал мынау тұрып жатқан үйдің енді жағдайына келсе, енді білмеймін мен. 35 квадрат дейді, 35 квадраттың ішінде екі комнатасы да өздері тұрады. 35 квадраттың ішіне жаңа кіретін кухнясы бар, душы бар. 8 адам мүлде, енді адам төзгісіз мына жер. Барлығын видеода көрсетеміз сіздерге. Қолдан келгенше көмектессек, біз біріксек алынбайтын қамал жоқ. Көп түкірсек көл деген қазақта сөз бар. Жетімін жылатпаған, жесірін жалғызсыратпаған халықпыз. Қол жайып енді сіздерден көмек сұраймыз, реквизиттің барлығын астында көрсетеміз. Қылышын сүйрет қыс келе жатыр, қақаған қысты аязда қолымыздан келгенше көмек берсек, бұл отбасыға нұр үстіне нұр болады. Бұл үшін де сіздерден көмек береміз. Крыша вообще за. Мой муж вот я жила, как уже 4 года тоже он. И делал добра, а как будто она, куда и мала, мы сейчас стала, да я хабр. И делал добра, это свод. Бернче пил у меня отверпало, и кончик пил у меня отверпало. Но у меня... Они двойня у меня. Двойня. Двойня, со двойня, но бриусы, инвалид общего вот его. Группы пока нет у них. Им летит тем кумик с радом, чтобы они мне помогли крышу сделать. Ну, а клип Джабаут и Лиза. Кильда сказали, мы отказано делать. Вот, кагаз дом в аварии. Они даже не пришли, не посмотрели, в каком доме я живу. А вы бы до этого видели бы, какой дом я сюда заехала. Сама вот тоже только после операции, в мае операцию сделала, где репутацию получила. Тоже никакие, ни копейки, ничего не платили. А вы где делали операцию? Здесь Тарасе делала, на позвоночнике.
На позвоночник делают. Нет, у меня еще нет. Я вот сейчас после третьей операции уже. И то не годовой, так подойдут. А он шелестел моим трубку назад, там дорога, но там далял Ганчопа. Вот многодетный книжка Кумсал Хандаров. Сколько детей сейчас дома? Дома? Так, сын, дочка. Пятеро дома. Пятеро. Двое в школе. Ой, ну, кажется, у меня денег. Почти если на каждого выписывали. Пока харикет корал пергенчи угмечи шперды үйді договор мен отырып алдайға шешперген. Вот сначала үхмет шешті алдайға, потом харикет коры алдайдың ішінде осы үйді алып берді. Сонда не тұрып жатқандарыңыз екі көп бөлмелей ғой. Үхмет есептенгенде 8 адам осы үйді тұрсыз. Сізден 9 адам тұрсыз. Осы мен қазір бізді инвалидностьқа шығарып отырмын. Екі жағына да операция жасадық. Больницаға да жатып шықтық. Ну, все, сиди. Видите, какое искривление идет у меня. На грудной я делаю деда. Даже грудной я делаю, видите, заметно. На жағы жүректі қысыла. Мен вам тұрысы ұстықтаны. Вот она, вот так стоит у меня. Жасмина. Все, дочь, давай. А то уже трястись начинаешься. Все, иди отдай им, пусть они оденут. 5, 5 и 75. Полметра я вышла.